Ci lo̱c kɔn tɛth kä cikɛ gɔw mal thiaŋ can da̱r kɛ run waŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti gööl wek kä Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn a tɛnɛ kɔn diaal tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bä ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɛ walɛ kɛ cäŋ kä 21 kä pay bä däk pän ruɔ̱n ba dɔr da̱r wi̱cdɛ 25. Nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔw Pal bä raar ɛn täämɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ nöŋ lär kɛ thok nɛn ti naath kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ ti kɔn la rɛy dhɔaaran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛŋot kan wä rɛy lär kɔn jiɔ yɛn diaal wä luaŋ kɔ bia kɛ share kä bia likes bia kɛ ŋun kɛ kui̱ kɔ bi channel an bɛ kulɛ buɔ̱m kä bi nɛy tin kɔn kula ji̱ Facebook tin kɔn ca kɔn ka̱m pecɛ kɛn ba kulɛ ŋa̱c wä kɛ kɔn busy kä mi lat kɔn a liŋ kɔn a wanɛ rɛy lär kɔn bia liŋ ɛn walɛ. Ɛn ɣöö tin diaal a bi ben nhiam kɛ nhiam ɛn walɛ duŋ gan kɔn te lar yɛ pan ɛn ɣöö jɛn canɛ tekɛ riɛk mɛ ci tuɔɔk kam dhɔaar mɛ cɔal kɛ Nadapal wädiɛn, gaat ɛ tɔ̱ jɛ kɛ kä Kakuma refugee camp. Wakä gaat kɔn iti naath ala wee jɛn cikɛ jiɛn kɛ gaat ci mandiɛn yiëëdiɛn jiɛn kɛ kɔr run mëëdan ɛ ci wä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci gua̱ndiɛn cɛ ku ca̱r ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ci tëk ɛnan tekä Kakuma mi cɛ bɛc cɛ kuɛn kɛ ciekdädiɛn mi tɔt mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee ku lo̱c cieŋ kɛɛl kɛ gaat. Kɛ ɣöö ci tëk jiäk kä Kakuma refugee camp cɛ gaat ci kɛ moc kɛ ram mi naŋ kɛ ala ɣöö kɛn cikɛ jiɛn kä Kakuma kä kɛn wäkɛ rɛy dhɔaar kä Juba. Wuɔ̱n ɛn a wek kɛ kɛl a ɣöö kɛn cikɛ dee thia̱k ni kɛ Juba wa ca gaat ɛ tɔ̱ ca ram mëëdan nɛ naŋ kɛ ca wä ciey ɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Murle ni kä ca gaat tɔ̱ ca kɛ naŋ. Ɛ mi bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ kä kɛl mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɣän ɣöö jɛn ci gaat ɛ tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn ɛ tämɛ cikɛ bath jɛn ka ca lar ɣöö ka̱n kɛn a duŋdɛ ɣöö jɛn ca kɛ naŋ ɛ Murle ni. Ɛ jɛn ɛ jiɔ yɛ pan ɛn ɣöö tɛkɛ mi a tuɔɔk ni mi go̱o̱r ni yɛ go̱o̱r ɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ ba jɛ luɔc yɛ luɔ̱nyɛ jɔk ɣöö jɛn cia tekɛ li̱eŋ thi̱n pan. Jɛn mi ci tuɔɔk nɔmɔ kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn kam dhɔaar mi cɔal kɛ Kakuma refugee camp. Ma ley mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä family mɛ mi nan ci gaat ɛ tɔ̱ cikɛ bath kɛ ɣöö jɛn cɛ rɛm mi cikɛ bath kɛ ɣöö ka̱n kɛn jiɛɛk ɣöö kɛn ka wi̱nɛ. Ma ley mi di̱i̱t lɔ̱ŋ tɔ̱ kɔn diaal kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ ci gaat ɛ tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kä kɛ. Kä ma ley bä kä ram nan ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ku gaat ku kɛ la naŋ kä Kakuma mɛ naŋ kɛ rɛy dhɔaaran kä Juba, South Sudan. Mi luɔ̱n wä jɛn puɔ̱nydɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɔ̱ kɔn diaal kɛɛl rɛy pärä nɔmɔ bäŋ nɛy raar kɔn Nuer.tv cakɛ ma ley lar family mɔ. Yɛn nɛy diaal kɔn a te kɛɛl kɛ gaat amanɛ nɛy diaal tin kɔn a la ji̱ maarä ga̱n a ti Kuoth marä te kɛɛl kɛ kɛ gua̱n an tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ dee Kuoth a rial kä bä la wä dee kä jiäk ŋuɔ̱t dee cuanɛ ɣöp cuanɛ jɛ luth ŋuɔ̱t Kuoth te kɛɛl kɛ kɛ. Mi luɔ̱n wä jɛn pa̱nykiɛn bä wä ca kä naŋ a jɛ bɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dee luɔ̱n wä bä dee rɛ cua jɛ riawdiɛn dɔ̱ŋ dee nɛ kɛ nyɔk mi jɛ kɔn a nɔmɔ jɛn ɛn bi ben ɛn walɛ. Kɛ nhiam kä go̱o̱r ni jɛ wä ba luɔ̱c yɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ jɔw mi wëë kä nɛy diaal kɔn ɛ tekä Kakuma refugee camp tin kɔn ɛ kualɛ cɔl. Tin mi wëë kä kɔn ɛ kɔn te kui̱ yiër kɔbɛ si nɛy diaal kɔn tekä kui̱ yiër kɔbɛ si tekɛ tha̱a̱ŋ counties ti ca rɛ jɛ kä 16 counties la nyin Nuɛri. Ti luakä gaat ɛ kɛn tin kɔn ɛ cuc kä Kakuma refugee camp ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä jiɔ yɛn diaal congratulation. Wiakä wä nhiam kɛ lat mi ciek kɛ lat ɛmɔ thilɛ rɔ diɛn bi luäk ben kä jɛ. Luäk ɛ ben yɛn kä community dan ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö tin diaal kɔn te kɔn thi̱n cikɛ la ti bɛy bɛy kä canɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ duŋdɛ ɣöö jɛn ca ruac bi päl. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk mi go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee rial thi̱n kɛ kui̱ la̱t gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ la nöök kɛ nhial. La̱rä counties tin kɔn ci respond kä ca nɛɛkiɛn ca kä guilɛ kɛn la̱rä kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n ɣöö yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn kän cop ŋuɔ̱t kɛ mi pɛthɛ. Ɛ la ɣöö jɛn ɛ tämɛ duɔ̱ɔ̱r wɛɛ ni jiäk ɛlɔ̱ŋ. La̱rä ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t kɛɛliw kɔn nɛy ti kɔn ca lɛ Nuɛri tämɛ can ti nɛy ti can ɛ lɔs kä Kakuma kɛ buɔth puɔ̱ny bath pa̱ny ti ca yɔ̱c kɛ buɔth. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱rä nɛy diaal tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ kän nɛɛkiɛn kän kɛn kɛn ɛ guil guilɛ nɛɛkun kä jɛn ca jɛ lɛl counties ni. Kanɛ lɛl ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lɛl Nuer community ca lɛl kɛ counties ni. Mi luɔ̱n ɣöö mi wi̱i̱ ɣöö ŋa̱c ji̱n county mɔ la ɣöö ki̱ni nɛ ɣöö ki̱ni kɛ guil biɛ cu ŋa̱c gɔaa ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk kä nɛɛku mi wee wä tekɛ mi tuɔɔk run ci rɔɔdɛ bɛ bɛl kä ciɛ bɛ ɣöö kanɛ lar ji̱. Situation kä Kakuma refugee camp wee ni jiäk ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti kän ka̱p. Mi luɔ̱n ɣöö kuɔn nɛy tɔ̱ dee dan nɛ ca käp ɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci ka̱n kiɛn cikɛ ben ca da̱a̱k la nöŋ kɛ jɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba da̱a̱k. Jɛn tëë nan tekɛ thi̱n ɛn täämɛ. Ni ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin kɔn dɔ̱ŋ ka̱n ɛ guël bä nɛɛkiɛn bä. Ŋot ɛ still mi tɛkɛ mi tɔn mi ca jiɛ ɛ raandu la kɛn ɛ wä ba wä da̱a̱k kɛn. Wanɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn. Lanɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn kä Kakuma refugee camp kä banɛ kɛ guil kɛ mi gör kɛ ɣöö ba camɛ kɛn nɔmɔ kɛl mi bä lat nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔran kä Kakuma refugee camp. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ plan kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel mi wëë kä yɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Bol Mel cɛ plan ɛn ɣöö jɛn ba border nɛn tin kɔn cɔal kɛ i̱ Bul kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ ba moc kɛ dee ti bi te thi̱n ɛn ɛ lɔ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kam nɛn ti kɔn cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ tin thieek kɛ Bul ba kä moc kɛ dee. Ala ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö ba dee ba naŋ. Plan ɛmɔ jɛ lät nam Bol Mel mi dɔ̱ŋ diɛn bä go̱rɛ jɛ ba Bor ba rep kɛ dee. Mi lät Bol Mel mi ciek kɛn ɛmɛ ɣöö ca mal ca däk kɛ rɛy wec kä South Sudan yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɔr gua̱n diaal kɔn guɛy kɛ ɣöö jɛn dee Nuɔr tin kɔn dee ŋa̱l cop gua̱a̱mɛ dee kɛ cop thi̱n. Jɛn pa̱nykiɛn dee kɛ ŋa̱r yɛt jɛn go̱rɛ jɛ ba moc kɛ dee. Ɛ plan mi te thi̱n tämɛ kä Bol Mel wa cɛ gan Museveni cɛ order. Kä cɛ jiök gɔ̱a̱n ɣöö nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba dee ba yi̱ŋ nööŋ kä South Sudan. Luni wä plan ɛmɔ kä Bol Mel jɛ a thi̱n yɛn nɛy ti kɔn la yɛn a li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ram mi wä jɛ wä li̱ŋ a li̱ŋ ɛ kä ram mi ci go̱r wä biɛ li̱ŋ bi wä biɛ kɛ biɛdu. Mi te ni jɛn thi̱n ɣöö jɛn plan an jɛn next step ɛn te thi̱n ɛ tämɛ ɛn te lätdɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn mi wä Nuɔ̱ɔ̱rä wä mi̱eerä ba ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö cɛ wä cɛ thɛmal kä South Sudan jɛn pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ dee tɛmɛ dee lat ɛ kɛn. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ likes mi liŋ yɛn jɔwdä. Yɛn i̱ ti kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ la wä jɛn cä yɛn nɛn ɛ täämɛ kuɛ jɛ mi liŋ yɛn jɔwdä. Ruac ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ wä Bol Mel jakɛ plan mi lätdɛ wa ba dey ba rep kä Bor. Ba dey naŋ Bor kä jɛn ba ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ dey bɛ naŋ dhɔr mi cɔal kɛ kam dhɔaar mi cɔal kɛ kam Buli kɛnɛ ja̱a̱ŋni kɔn kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ Warap. A wa cɛ ɣɔɔda mɔ cɛ yuɔr piny kä cɛ kam gan Museveni. Nɔmɔ ruac mi ca lat ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ŋni gi̱n go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ ti ni nɛy ti naath bia jɔwä mɔ bia liŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ thiecni tin kɔn ci bɛ raar kɛ jɔwä ca lat ɛ kuäär ni wä yɛt yɛn nɛy tin kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin ci yɔt kɛ telephone tin go̱r kɛ jɔwä jɛn. Bi na ruac kɛ kui̱ Gat Macar ɛn wee jɛn Gat Macar tëkdɛ wee di Gat Macar ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wee jɛn cɛ pɛn ti dee nɛn tin kɔn la lo̱o̱k kɛ ti lo̱o̱k kɛ jɛn i̱ tekɛ dee ni wän. Mɔ ni kɛ gua̱n an tɛ thi̱n cɛ dee gɔaa wäni duŋdɛ wee jɛn tëkɛ. Mi go̱r yɛn ɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ banɛ tekɛ li̱eŋ kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ ɛn wee jɛn puɔ̱nydɛ yɛn ɛ ti kɔn te mi liep yɛn ɛ mëëdan mi liep yɛn ɛ mal thilɛ wä mal kä South Sudan. Kä mi nhɔk yɛn ɛ wee Riek Macar i̱ kuäärun kä jɛn puɔ̱nydɛ. Dee yɛn puɔ̱nykun mi lɛ yɛn dee yɛn ɛ lat cuarɛ jɛ lɛ päl ɛ mi go̱r kɛ wä wä thi̱n a kuɔ thi̱n thilɛ mi ba lɛ nyɔk kɛ mi kuɔr kɛ ko̱ kɛn ci kɛn mal lɔ. Wur nan cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛ kɛ ca mal ca lo̱o̱k kɛn. A jɛn nan kualɛ läthni Bol Mel wi̱i̱ nath kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lät diaal bä kɛ lat kä South Sudan. Ruacɛ dan ɛ ca lat ɛ kuäär ni wä yɛt. A jɛn ganundɛ. Gat Macar gua̱n nan te thi̱n mi cäŋ guaakɛ puɔl puɔ̱nydɛ ɣöö dee raan dee te kä sijin rɛy duëël mi cɛ jäl thi̱n kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram mi duŋ di̱i̱t. Ŋot ɛ still tin diaal kɔn ca lat ɛ wä yɛt ɛ kɛn gua̱th kiɛn yɛn ɛ kɔn ci ruac. Thilɛ ma bä mɛ la̱r yɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn ɛ wee di duŋdɛ ɣöö jɛn malɛ. Ja thi̱n gua̱n nan te thi̱n te tekä. Kä ruac nan ca plan ɛ ja̱a̱ŋ ca lar ɣöö bɛ tekä 100 years ci kɔn ɛ bä ŋa̱c ɣöö te tekä ciɛ cɛ li̱w. Ruac ɛmɔ ca lar ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri la ɣöö jɛn thilɛ mi ba lɛ kur kä thilɛ mi ba lɛ lip kä nyinkun diaal kɔn i̱ diw yɛn kɛ. Mi ti guɔ̱ɔ̱r mi ti nyuɔ̱ɔ̱r a thi̱n kä guiy jɛ ɣöö jɛn i̱ tɛm di luäŋ län län mi go̱o̱ri. La ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min nyieth kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɣöö ciɛ man ni karɛ i̱ duëli kä ciɛ ŋuɔ̱ɔ̱rikun ka wi̱c carä. Karɛ i̱ pi̱i̱ni tämɛ la ɣöö gaatkun diaal kɔn dap kɛn walɛ thiɛ bi te gaat i̱ thaar ti la dööth kɛ kui̱ kɛ ɣöö li̱w gaatkun rɛy pi̱i̱ni. Nɔmɔ tɛ̈th lɔc kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Kuɔl Manyaŋ Juk. A jɛn nanɛ jakä kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ruac kɛ kɛ ruacni kɔn lat kɛ kɛn. Mi wä yɛn ɛ wä nhɔk ɣöö jɛn pa̱nykun bia däm ni munikä. Bi gaatkun bikɛ thuaarɛ yiëri ce̱tkɛ mi tekɛ rɛ yiëri kä bia ta̱a̱rɛ ku pa̱a̱r yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi lɔni ɣöö thilɛ mi ba lɛ kur kä tin diaal kɔn ca mal dee Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Especially wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk ca mal ca dee kɛn mal ɛ liip yɛn ɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ ɣöö mal. Mi lɔni ɣöö mal thilɛ jɛ ba yɛ lar thok ɣöö mal cɛ thil mal ca dee Kuɔl Manyaŋ Juk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Nɔmɔ jɛn ɛn go̱r ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö Gat Macar ruac tëë kɔn ɛ ca lat ɣöö yɛt yɛn i̱ diaal kɔn yɔt kɛ telephone go̱r yɛn ɣöö ba ba raar ba ba yɛ ba la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ thoŋ Nuɛrä. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ ba la̱r jɛ yɛ ɣöö jɛn tëë thi̱n Gat Macar mi ciek kɛ ɣöö nɛ ja cieen ɛ tɛ̈r rɛy malä min tëë thi̱n kɛ malä ma tɔɔt ɛmɔ duŋdɛ ɣöö ram mi di̱t mi tekä rɛy duëël cäŋ a raar cɛ yɛ nɛn gua̱a̱r nan tëë thi̱n ŋuɔ̱t ɛ still kɛn ti diaal kɔn ɛ ca lat ɣöö yɛt ɛ kɛn gua̱thkiɛn thilɛ mi ba la̱r yɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ran bia ta̱a̱dɛ bia ku pa̱a̱r kiɛ bia tëkdɛ bia ku guiy. Kä min an a te thi̱n kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ luɔ̱c jɔɔn walɛ la ɣöö cä bi jiɛny ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛn diaal nyɔk kɛ ma kuayɛ remind kɛ ɣöö jɛn i̱ yɔɔ bä pecdan ciɛ liŋ organization an a lät kɛ kui̱ gan kɔn organization ɛmɛ cuarɛ la diɛɛr ɛ ɣöö ɣän bä la ruac a jɛn i̱ ciaŋ. Thɔn-Med Organization jɛn cɛ lat mi gɔaa cɛ tuɔɔk lɔ̱ŋ ala ɣöö tämɛ kɛn gaat kɔn thɔaar wi̱i̱ pi̱i̱ni dhɔr mi cɔal kɛ Pangak jakä. Cɛ käm mi di̱i̱t cɛ kuany kɛ kui̱diɛn go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö bä liŋdɛ ba cia guamɛ yɛn i̱ diaal kɔn cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ lɔcdu ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Bi Thɔn-Med Organization bi ɛ follow, bi pecdɛ bi ɛ follow kä mi ti kä wä bɛ thi̱i̱ tɛ mi dee luäŋ kɛ lätni. Käm ni yio̱w tɛn raar la ɣöö tämɛ tɛn ni ka kɔakä ni ɛ Thɔn-Med Organization. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuec cam wa duŋdɛ ɣöö dhɔran di̱t ɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö pua̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn cɔl i̱ ji̱ kuec cam wa ci ka luäk mi thil mi tɔn mi tekɛ yɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ banɛ Thɔn-Med Organization banɛ jɔw follow kä pecdɛ kä kɔn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi te lɔcdu kɛ luäk. Thɔn-Med Organization cɛ käm mi gɔaa cɛ kuany kɛ kui̱ nɛn te kä Pangak kɛnɛ ji̱ Burbiey kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Kakuma refugee camp go̱rɛ jɔw bɛ lat kɛ kui̱diɛn. Ruac ɛmɔ go̱rɛ jɛ ba ka̱m yɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn la yɛn a go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä ba liŋ ɛmɔ tämɛ ba ciakä yɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tin wa thuɔ̱k kä news gua̱a̱th ɛmɛ ba ciakä yɛ. Bia wä follow liŋ Thɔn-Med bia kä bi yio̱o̱ku bikɛ yuɔr pec yio̱o̱ku ti $10. Go̱rkɛ ni ji̱ $10. Mi ji̱ ram mi ti ku yiër yio̱o̱k ti $10. Go̱rkɛ wä bikɛ pay kä Thɔn-Med Organization. Because bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ kɔn tin kɔn wuɔk kɛ kui̱ luäk nɛn kɔn ba kɔn luäk kɛn. Ba wal ba kä naŋ piny ɛ kɛn kä ba gaat tin kɔn in cuc kɛ kui̱ lok thia̱a̱cni kɛnɛ tɛni. Kä ma thur ti math kɛ pi̱wkiɛn ɛ kɛn kɛnɛ kuän in cam kɛ kɛn. Bi la gaat kɔn in li̱w kam ni duɔ̱m ni jɛn cia liŋ ɔ tämɛ wä ci kɔn tekɛ gaat ti ku kɔn kɛ loss kam ɛmɔ kɔ ji̱ tɛɛr ran ŋuan kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Mɔrleni kaŋ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ wa ja ɣer kɛ nɛ Toposa ni la nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Toposa Kenya kɛnɛ nyin South. South Sudan. I̱ kɛn i̱ kɛ kɛn ba la wee ɣee i̱ kɛ ŋa̱a̱n i̱ la wee jɛn ɛ jɛ lat kɛ duŋdɛ ɣöö gaat kɔn tëë cia liŋ pan ɛn ɣöö jɛn pa̱ny kɛn ci wä bath kam dhɔaar mi cɔal kɛ Jubɛ. Jiɛn yɛn Canada pal wädiɛn kä Jubɛ ca jɛ lar ɛ nɛy tin kɔn ɛ ci ben ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca naŋ ni kɛ nɛy tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ Mɔrleni, according to report nan ɛ ci nɛ nyɔk kɛ mi jiäk nɛy today. Ca lar kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kä naŋ ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Mɔrleni. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben no̱ŋ yɛn walɛ ɛn ɣöö cuarɛ jɛ pär wee ɛn ɣöö nyimɔɔrun ɛ Mɛr Yaŋ Dɔ̱ Pal Waŋda a gui̱c kä Bol Mel. Cɛ plan ɛmɔ cɛ lat ɛlɔ anytime soon, but känɛ ni pɛn thi̱n. Cɛ dee cɛ nyɔk kɛ mi cɛ order go̱rɛ jɛ ba Kambuli kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Warap ba jɛ moc kɛ dee. Kɛ ɣöö diɛw kɛ jɛ ɣöö jɛn mi wä kɛn min gör kɛ ba lat mi wa wä lat ɛ kɛn. Mi wa wä lat ɛ kɛn, kɛn pa̱nykiɛn dee Nuääri dee kɛ ŋa̱l cop dhɔriɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö Bol Mel gaŋ kɛn gaatkiɛn ɛ kɛn. Kɛnɛ nɛɛkiɛn diaal ala ɣöö ɛn gua̱a̱m ɛ guɛy kɛ ɣöö dee Nuääri ŋa̱l cop thi̱n wa ba moc kɛ dee. Ruac ɛmɔ plan mi a lat kɛn ɛ Bol Mel ɛ täämɛ. Ɛ jɛn an go̱r wa ba lar yɛ. Kuoth ma la ti kɛɛl kɛ yɛn diaal pi̱th kɛ yɛn diaal banɛ wek kɛ mi banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱r ti wek kɛ ben tɔ̱. Oh, sorry, bä luny jɔw, sorry, sorry, I'm so sorry. Palä ŋa kä bä luny ni jɔw, bä luny jɔw. Ala wä gaat kɔn tin cɔal kɛ gaat Guit County. Gaat Guit County ti la student ni, sorry. Message mɛ, message mi ca ŋuni pala ruiya, I don't know why, kä ca guar rɛy bɔ. Sorry, Guit County, tin kɔn ti rɛy dhɔaran, dhɔr mi cɔal kɛ Kampala, Uganda, tekɛ kɛ inauguration, mi ba lat ɛ kɛn kɛ on 30th, cäŋ kä jɛ nan diɔk kä pay ɛn ba däk päth ni ci kɛn kuli ciöt, ɛn ɣöö lar kɛn ɛ wee yɛn Nuäär diaal ɛn te gua̱a̱th ɛmɔ, derɛ ben kä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ inauguration ɛmɔ, derɛ ben thi̱n. Inauguration ɛmɔ ɛ duŋ gan tin kɔn cɔal kɛ gaat duel gɔ̱a̱ri, gaat student tin kɔn ci wä duel gɔ̱rä, duel gɔ̱rä min di̱i̱t, kɛnɛ duel gɔ̱rä min tɔt, ɛn te däär, la duel gɔ̱rä min tɔt, ɛn wuɔt naath kä min di̱i̱t. Mi luni wä gaat ti kɔn te kä college, kɛnɛ gaat ti kɔn te kä university. Cikɛ kuany kɛ kua̱r kɛn kua̱r ɛ tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn go̱rɛ jɛ ba kɔ kam kam ni kiɛn ci nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ciɛ youth tin kɔn kula youth dhɔaar mi cɔal kɛ Guit County rɛy dhɔaaran kä Kampala, Uganda. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ni wee jɛn puɔ̱nydɛ den ɛ tɔ̱tɔ̱ yɛn Nuäärä diaal kɔn te gua̱a̱th mi derɛ ben gua̱a̱th inauguration ɛn ɛmɔ kä bia kua̱rkun tin kɔn la gaat Guit County tin ca ka̱m buɔ̱m kä ba gaat Guit ba kɛ lead ɛ kɛn kɛ pi̱ek ɛnan ca ka̱m kä bia kä wä nɛn nɛmɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn ni pan. I'm so sorry, yɛn nɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Guit, ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ba lar yɛ ɣöö cäŋ kä jɛ naan diɔ̱k kä pay ɛn ba däk päthni ɛ jɛn cäŋ inauguration ɛ diɛn ɛn ba lɛn inauguration. Ɛ rɛy dhɔaar kä Kampala, Uganda. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛn ba luɔc jɔw ba rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ wanɛ kä weekend kä mal. Ni diaal kɔn ɛn ba jal ba tuɔɔk kɛn ɛn täämɛ mɔ ni run bi Kuäär Yecu bɛ yɛ bo̱th bɛ yɛ naŋ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Mɔ luni ɣöö Kuoth mal ɛ te kɛɛl kä yɛ bɛ yɛn diaal gaŋ kä bɛ yɛ puɔth kä banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wek kɛ ben tɔ̱.